Yaw, watuchi publicaykusunchik, tapuykanakusun. Ima adivinanzallata, adivinanzallata. Imayna adivinanza? Imallanchik haykallanchik sa. Asa. Wakna pampapi pukarun wishurachkan. Akayki. Imallanchik haykallanchik sa. Wakna pi yuraq siqaykuchkan yuraq rumi pirqa. Yuraq muraq rumi pirqa. Chayqa imataq pirqa? Ari. Kiru. Qamñataq tapumuy. Imallanchik haykallanchik. Asa. Asa. Yana wallpa pichqa chiwista ullqachkan. Yana yana wallpa pisqus pisquta uywachkan. Pichqa chiwsita pisquta. Yana wallpa pichqa chiwsita. Pichqa chiwsita chikuywan nis imatata. Pero imamá, adivinaya. Yana wallpa. Chiwsita. Yaw qanra chayqa qaqata urmaykuy. Qaqata urmaykuni. Urmaya. Punrun punrun. Manachu chayqa zapatuyki. No. No, ¿cómo no? Chay yana wallpallachu waq tukuy clase zapatoqa. Yanami mastaq usanchik, pero ninma chayna. Manamá zapatuykimá. Pichqamik deduykiqa icha. Suqtachu. Chaymi imam. Imam chaykallanchik sa. Wakna pampapi laqarayki halasqa. Halasqa? Halasqaqa negro. Chaytaqa atirunki ima chay pichqa chiwskunata. Chayqa riki allinmi kay halascha kayqa. Kayqa manchu allin. Eso. Chay chay. Ima chaykallanchik sa. Muyuspalla wiksayakuq. Ima ninmi muyuspalla? Wiksayakuq. Wiksayakuq. Haykapitaq wiksayakuq? Chayta niwaynikichu yachamuylaya. Puchka. Ya, ima chaykallanchik sa. Tiyaykun qipiyuq, hatarin mana qipiyuq. Tiyaykun qipiyuq, hatarin qipiyuq. Qipiyuq, mana qipiyuq. Tiyaykun qipiyuq, hatarin mana qipiyuq. Puchkachikichaya. Ay, puchkachikini. Imataq nis? Imataq nis? Tiyaykun qipiyuq, hatarin mana qipiyuq. Imacha, imacha. Imamantaq hatin? Animalman. Animalman? Vaca tiyaykunchu. Yaw qanra chayqa misi miki. Misi? Misiya. Niskayna tiyara qip qip sapamiki, muqu muqu. Hataris pasaptin qipi chinkapay. Ha. Tiyaykun qipiyuq, hatarin mana qipiyuq. Chaymantaqa. Wayqa wayqa partirucha. Wayqa barretirucha. Añas. Imaynanchik hayk'allanchik sa. Sa. Wayqa wayqa yuraq caballo. Yuraq caballo? No hay. Sí hay. ¿Qué cosa es? A ver, imama, adivinay. Ruyaq caballo, wayqun wayqun ruyaq caballo. Imaynata. Ni purisqanpas ni imanasqanpas kanchu. Wayqun wayqun. Ruyaq caballo. Puyu miki. Puyu. Maypitaq puyu kan? Yuraqmi puyu icha imam. Chayqa manami urmaykunkipas qaqamanpas. Ya, imallanchik haykallanchik sa. Asa. Huk uchku t'ustun aqallin kidan, uchku t'ustun aqallin kidan. Yachani. Imama. Ha? Imama. Awja. Imaynanchik Ñanllata ruway maykamapas risaqmi. Ñanllata ruway maykamapas risaqmi. Yaku. Imaynanchik Asa. Asa. Kurkuy kurku vijucha kuku kuku Kurku vijucha kuku kuku. No sé. Pero rimaylla pukllachkanchik. Rutuna. Ya, imaynanchik Huk vijucha piña piñacha. Ocho. Ya, yachachkan kay qan rinasqa mana kutichwanchu. Yachamuy. Hasta Chiwankimanki. Mana kutichikupanki. Kutichikuchkaykimi chayqa uchu nispa. Humuy hukta. Ah? Niway hukta. Ya, hukqa imam. Wayqu wayqu. Imaynanchik Asa. Tutalla saqu tupanaku. Tutalla saqu tupanaku. Ñawikimiki. Yachachkaspa mana rimamunchu. Wayqun wayqun partirucha. Ayas. Qamñataq ya. Imataq.